Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Nya, maafin duer ya, nya. Duer banyak salah nya. Duer suka kagak mau kalau disuruh. Iya, nya maafin wer. Udah sono keliling lu. Minta maaf sama yang lain. Lah, nya kagak minta maaf sama duer. Wanita kan nggak pernah salah wer. Hehehe. Eh buset. Iya, nya minta maaf juga wer. Kalau nya banyak salah. Semoga lebaran tahun depan lu udah punya bini. Amin. Yah, ujung juga ke situ lagi. Kalau lagi didoain, aminin wer. Eh, deh bocah ya. Iya, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Caca, Ika kok ada di sini? Katanya mau pulang kampung. Nggak jadi bang, kehabisan tiket. Minggu depan baru pulang bang. Maafin Caca ya bang Doer, kalau punya salah. Iya, udah bang maafin. Maafin abang juga ya, Ca. Ika minta maaf ya bang Doer, kalau ada salah. Iya kak, abang juga minta maaf. Ya udah, ayo kita kumpul sama anak-anak. Kita keliling kampung. Mana duer? Lama amat, keburu kesiangan ini. Lagi nyipat bibir kali ya? Eh iya, Uk. Lu belum minta maaf sama gua. Emang gue punya salah, Ing? Banyak, Uk. Temen sama lu aja, udah salah gua. Wah, kakak. Bisa aja lo gigi dua. Ya udah, gue minta maaf, Ing. Semoga tahun ini gue nemuin jodoh gue ya. Gua juga minta maaf, Uk. Semoga kita bisa dipertemukan sama lebaran tahun depan. Amin. Ayo Ing, kita berangkat keliling. Lah, Caca sama Ika kagak pulang kampung, wer. Kehabisan tiket bang. Minggu depan baru pulang bang. Ya, jadi medih udah gue ini. Maafin Caca ya bang Toing, bang Kauk. Maafin Ika juga ya bang Toing, bang Kauk. Iya, Bung udah maafin. Abang juga udah maafin lu dalam. Ya udah, kita kemana dulu ini? Kita ke rumah Pak Mardi dulu dah. Soalnya kesalahan kita paling banyak sama Pak Marni. Setuju gue. Ayo dah. Udah makanin Ing, Uk, Wer. Cewek-cewek itu makanin ya. Apa yang mau dimakan? Disuruh makan meja kali ya? Eh iya, kuenya belum gue keluarin ya. Hihi, maaf Ing. Yaudah, gue ambilin dulu. Pok, maafin kita ya kalau punya banyak salah. Iya, Pok. Maafin saya juga ya. Iya gue maafin. Yang penting utang udah dibayar semua. Lu cakapan, Pok? Kalau dilihat-lihat, Ih, doer, jadi malu empok. Cubit nih cubit. Ngomong-ngomong, lakinya tiga, ceweknya dua ini. Cewek lu mana Uk? Udah 2025, belum punya cewek juga. Jodoh saya belum lahir, Pok. Eh buset, belum lahir apa udah kehabisan lo? Gue doain dia abis lebaran buntingin anak orang lo. Jelek amat doanya, Pok. Abisnya kalau kagak begitu kagak ada yang mau sama lu. Kak, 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 kak. Yaudah, makanin kuenya. Kalau nggak dimakan, ntar gue yang makan nih. Hihihi. Allahu Akbar walillah. Ayo nak Toing, nak Kauk, nak Doer, para Ukti, dimakan kuenya. Iya, Pak RT. Ngomong-ngomong, lakinya tiga, kok ceweknya dua? Pasti nak Kauk yang belum punya cewek ya? Gue aja lagi yang kena. Jangan terlalu lama menjomblo nak Kauk, nanti punyamu berkarat. Kalau sudah karat bisa menyebabkan turun mesin. Doain aja Pak RT, abis lebaran dapet jodoh saya. Saya selalu mendoakan warga-warga saya. Makanya saya selalu menjadi RT pilihan. Istri Pak RT kemana? Loh, loh, loh. Kamu ngeledek saya nak Duer. Istri saya kan sudah pergi meninggalkan saya. Eh, maaf Pak RT, saya lupa. Berarti kita sama-sama jomblo ya Pak RT. Wah, Bisa dibilang seperti itu. Hehe. Saya juga jomblo. Loh, terus ini cewek siapa? Temennya cewek saya Pak RT. Oh, tapi sudah punya pacar belum? Belum Pak RT. Oh, kebetulan saya juga masih single. Gimana kalau sama saya? Tua-tua begini, onderdilnya masih original, bawaan pabrik. Enak aja. Pak RT nyari yang janda aja. Kak, kak, kak. Ya wis, cariin saya janda ya. Janda kampung sebelah kan ada Pak RT. Besok saya kenalin dah. Boleh, boleh. Janda anak berapa? Anak satu Pak RT. Wah, kesukaan saya itu. Tapi anaknya udah bisa ngojek Pak RT. Walah adalah, itu mah nenek-nenek, wok. Kak, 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 kak. لا إله إلا Caca Mika mau kemana, Wer, katanya? Mau lebaran ke teman kuliahnya katanya. Eh, rumahnya siapa lagi ya yang belum? Udah semua kan kita datengin. Udah, Ing, kayaknya. Gimana kalau habis lebaran kita liburan? Lah, boleh tuh. Mana ya yang enak kira-kira? Puncak lah. Kemana lagi coba? Kebosan apa lu? Ke puncak mulu. Namanya puncak mah, Wer, gak bosan-bosan, Wer. Apalagi kalau puncak kenikmatan, kagak bikin bosan dah. Wah. Setuju gua, Uk. Ya udah, besok kita rencanain lagi. Ya udah, kita ke rumah gua. Nyak gua udah masak sembur badak kono. Tahu aja lu, Wer, gua udah lapar. Wah. Kami sekeluarga Bang Toing. Mengucapkan Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan lahir dan batin. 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 الله أكبر الله أكبر الله.